Moie léif alleguerten, mäin Numm ass Jérôme Lulling an elo léiere mer e bësse Lëtzebuergesch. Haut maache mer eng Übung vum Myriam. Villmools Merci Myriam fir deng Hëllef. Kombinéier d'Händschen. Hutt der se fonnt? No ënnen, no ënnen, stopp! Eng Krawatt. No riets, no riets, no riets, no riets, stopp! No ënnen ass d'Krawatt. An dann d'Plage-Schlappen, dat ass en neit Wuert. D'Schlappe fir d'Plage, no riets, no riets, no riets, stopp, no ënnen, no ënnen, stopp. Dofir soen ech och nach d'Adiletten oder d'Flip-Floppen. An dann eng Méck, no riets, no riets, no riets, stopp. Den Här huet eng Méck, voilà. En Hutt. En Hutt. No ënnen, stopp, no riets, stopp. De Sonnebrëll. Wou ass de Sonnebrëll? No ënnen, no ënnen, stopp. Dat ass de Sonnebrëll. Hei hu mer en. Voilà. An dann eng Posch, dat ass einfach. No riets, stopp. Eng Mutz, dat ass eng Mutz an dat ass en Teddybier. Eng Mutz, no riets, no riets, stopp. Do uewen, voilà, dat ass eng Mutz. An dann hu mer nach eng Kap. No riets, no riets, stopp, no ënnen, no ënnen, stopp. Dat ass eng Kap, weiblech, laangen A, nëmmen ee P hannendrun. An dann e Schal, e schéine Schal, männlech, no riets, no riets, stopp, Do ënnen, voilà, dat ass de Schal. Kuck, schéine Schal, voilà. An dann nach de Rank oder e Rank. Do riets, stopp, do ënnen, do ënnen, stopp, dat ass de Rank. Dann hu mer se elo alleguer. Widderhuelen ech se eng Kéier. Ja. Kréie mer alles gelies. Tipptopp. Also. Hei uewe lénks d'Händschen, eng Posch, eng Mutz, eng Méck, de Sonnebrëll, en Hutt, e Schal, eng Krawatt, e Rank, eng Kap, Plage-Schlappen. Da kucke mer, ob dat och alles esou richteg ass. Abracadabra, Hokus Pokus, Simsalabim, een, zwee, dräi. Ganz gutt, bravo, alles richteg an dat war et. Nach vill méi sou Übunge fannt der op menger Internetsäit exercice.lu. D'Theorie dozou fannt der op Grammaire.lu, ech sinn och op Facebook an op Youtube, an dann nach meng Bicher, Verbentabellen op Lëtzebuergesch an 170 Witzer op Lëtzebuergesch. Villmools Merci fir är Opmierksamkeet, bis hoffentlech geschwënn, Au revoir!